Avirama, can you show me apple? Moon. Moon. Can you show me apple? ತೋರ್ಸು ಎಲ್ಲಿದೆ? Very good. Can you show me sun? Sun? Sun. ಎಲ್ಲಿದೆ sun ಎಲ್ಲಿ? Sun. Sun. ಎಲ್ಲಿ? Moon. Can you show me nest? Can you show me car? Can you show me pencil? Fish. Pencil? Show me kite. Cat. ಎಲ್ಲಿದೆ kite? Kite ಎಲ್ಲಿ? ತೋರ್ಸು ಬೇಗ. ತೋರ್ಸು ಬೇಗ ತೋರ್ಸು. Candy bar. Show me kite. ಎಲ್ಲಿದೆ? Very good. Show me butterfly. Butterfly. Can you show me train? Ten. Show me a monkey. Monkey ಎಲ್ಲಿದೆ? Ice cream. Ice cream ಎಲ್ಲಿದೆ? Very good. Frog. Frog. Show me a hat. Watermelon. Watermelon ಎಲ್ಲಿದೆ? ಎಲ್ಲಿ ತೋರ್ಸ? ನೋಡು ಅಲ್ಲಿ ನೋಡ್ಕೊಂಡು ತೋರ್ಸು. ಎಲ್ಲಿದೆ? ಮೇಲಿದೆಯಾ? ಓಕೆ. ಈಗ ಜಾಮ್ ಎಲ್ಲಿದೆ? ಜಾಮ್. ಓಕೆ. EGG egg. ಓಕೆ ಎಗ್ ಅದು. ಆಮೇಲೆ ಗ್ಲೋಬ್. ಗ್ಲೋಬ್ ಎಲ್ಲಿ? ತೋರ್ಸು ಅಲ್ಲಿ ತೋರ್ಸು. ಗ್ಲೋಬ್ ಎಲ್ಲಿದೆ? ಗ್ಲೋಬ್. ವೆರಿ ಗುಡ್. ಶೋ ಮೀ ಅ ಡಾಗ್. ಏನು ಕಂದ ಅದು? DOG dog.